Pemirsa, tingginya intensitas hujan sejak Jumat siang menyebabkan banjir dan jembatan ambles di Bondowoso, Jawa Timur. Akibatnya jalur utama Bondowoso Jember macet total. Hujan deras yang melanda Kabupaten Bondowoso sejak Jumat siang mengakibatkan banjir hingga membuat jalan utama Bondowoso Jember lumpuh total. Seperti di Desa Pancoran yang alami banjir dengan ketinggian hingga 70 cm, membuat sejumlah pengendara tak bisa melintas. Kemacetan parah menuju Bondowoso Jember dan arus sebaliknya mengular hingga 5 km. Petugas kepolisian pun terpaksa mengalihkan arus melalui jalur alternatif Kecamatan Tamanan. Macet total berarti, Mas? Macet total, Pak. Oh. Karena banjir Pancoran ya? Pancoran banjir, jadi arus lalu diputar balik lewat Tamanan, tembus Sukowono. Selain banjir, sebuah jembatan di Jalan Raya Maisan Bondowoso juga amblas hingga tak bisa dilewati pengguna jalan yang melintas. Dari Bondowoso, Rizky Amirul Ahmad, iNews melaporkan.